So mae'n eitha amlwg dweud bod y Tour de France yw'r ras mwyaf yn y byd. Pob blwyddyn mae'r tîmau yn anfon gyd o'r reid o'r gorau nhw i'r ras. Pob amser mae'r sponsors yna i edrych ar y results. A os chi'n gwneud yn dda fyna, mae mwy chans i'r flwyddyn nesaf yn mynd yn well. A i fi, ar papur, hwnna yw'r ras mwyaf yn y byd a dwi eisiau yn y dyfodol rasio fe a trio mynd yna i wneud y ras dda os fi'n cael y siawns yn y dyfodol.